Водій Максі-скутера загинув на місці, а його пасажирку доставили до лікарні з численними переломами. В ніч на 20 серпня на розі Польського узвозу та Буніна кермувальник БМВ виїхав на зустрічну смугу та збив Максі-скутер Сузуки. Хоча водій двоколісного був у захисному шоломі, це не врятувало йому життя. Максі-скутер Сузуки двигався по вулиці Польській, в сторону Польського спуску. Автомобіль БМВ двигался в обратную сторону, и из-за чего произошло столкновение. Автомобиль BMW, по словам очевидцев, начал вилять, выехал на полосу встречного движения, где и произошло столкновение. Як повідомили у поліції, за результатами аналізу водій БМВ був на підпитку. Пасажирку, що залишилася в живих, відвезли до лікарні. Туди з нею поїхали волонтери. Нині 32-річна жінка приходить до тями. Мы приехали в 11-ю больницу для оказания, может, там какой-то помощи, там кровь, еще что-то. То есть, как бы у нас поддерживается такая опция. И у девушки было выявлено сотрясение мозга. После осмотра всех врачей было выявлено сотрясение мозга и перелом ноги. Перелом ноги и ушибы шейного отдела. Девушка находится дома, где-то приблизительно около 3 часов ночи ее забрал отец, как бы дальнейшее все лечение будет происходить дома.